Uyu ndo wa situation Malawi. Mkulu ameneyu ndithu DPP. Uyu mratu mundule muyangane magazi ake nda blue. Amene uyu ndo wa blue magazi ake amene ndo wa blue amene ndo wa DPP kwambiri. Akuti ali ndi funso kuti like ku DPP ko ali ndi wabayalika ku DPP ko. Really? Tiye ntimuonere I think atiuze bwinobwino kuti wabayalika chifukwa chani. Situation tabwera usiku uno kuti tingokambirana ziwiri zitatu zochepa zokha. Tingouza napo kachilungamo khalebe kachilungamo kamakhala kopweteka koma tiuzane ndithu Amalawi. Funso langa usiku uno nali kodi those who thought APM would choose them as vice presidents, where are they? Bwanji sitikuwaona ngati olemekezeka Jack Muhango sakuoneka pa ground, olemekezeka Alfred Gangata sakuoneka pa ground kutoka siku limene lija anthu ali chete. Ndi chifukwa chani misonkhano akungopangisa ndi azisogoleri akumwera? Ndi chifukwa chani nkhope zina zimene zimaganiza kuti APM ayisankha kukhala vice president, chifukwa chani nkhopezo panopa zili zoti sizikusangalala? Imene ndi funso langa usiku uno, imene zikundipasa mafunso opanda masala. Tili muziko la democracy alimene aliyense ali ololedwa kuyankhula zimene yakuziona kukhosi kwake ndi kumene akuzimvera. Zinthu sizili bwino pena pake. Zinthu zipena pake sizili bwino. Ngati chikuchipani uko ku DPP mkwena mukhale pansi muonekere zipenezi. Chinthu china chimene ndimafunanso ndikufotokozereni ndicho kuti media ya DPP pakadali panopa ili wiki. Media ili wiki, media sili ngati imene inalili mbuyomu DPP inali bwino chichonse chimayenda bwino, media imayenda bwino. Panopa media ya DPP yasokonekera. Mapeji ena sakuoneka, anthu zoti kaya kukuchitika kaya jenansa ali kuti no update. Ma-update amene akuperekedwa ndi ochepa. Ndinayankhulapo izi tsiku lina kunena kuti anyamata onse a media a DPP amayenera kubwera pamodzi, ayitanidwe, auzidwe zochita. Media amayenera kuti muigawe, pakhale media ina ikhale pa Central Region, ikhale media ina ku Northern Region, ndipo pakhale media ina ikhale Southern Region. Kuti ma-update wa akamaphulika uku au aziyapasira au awapasire uku. Media simachepa, media osamayiphwekesa. Amene zafika papa mukufunika kuti mukonze still mudakalibe ndi masiku oti mukhoza kukonza zinthuzi. Ndi nthawiyo isatenge 5-7 days kusogoloko zinthu zimukuyenda kuti muzikonze because nthawi inoyo ndi wasala. Tili mapenate ndezi kufunika changu. Chakweratu sakufunika. Chakweratu sakumfuna mdziko muno yayi. Ndiye musampase chance kuti atenge apeze ma advantage chifukwa chokuti akugwisa ntchito MBC. Mukuziwa MBC athu chapakadali panopa zochitika zake simapangatu ukava ma misonkhano ya opposition kapena Joyce Banda kaya bagiri atupere muluzi kapena DPP kandi UTM samawalola kuti apange government pacha. Koma ndi national broadcasting. Unlike maiko anza athuwa, ma national broadcasting atamene amayenera kuti azipanga azulusa misonkhano ya anthu a opposition. So it's sad kumene media makamaka ku opposition chipani chimene chifa mpikisano udu ndiziwa zipani ziwiri, DPP ndi MCP. These are the ones who are going to compete. And the competition yake ikhalazona kuti ndikoke. Zina zonsezi ankhalebe alubwerubwe ayankhule ku machilungamo kuchiziwa. Palibe po chipani chimene chizapange beat DPP. Ndiye kumeneko mukuyena kuti muzikonze. Right? Osankhala ndambasale. Magazi amene simunasankhidwa khala vice president. Osabangolimbikira chifukwa chokuti ufuna usankhidwa khala president. Ndiye zimene makamba za greeders ndi zimenezo.
ukulimbikira chifukwa chokuti akupasa udindo. Anthu ena afa mwana dakhala loyo kumangosapata chipani chonena kuti sitinajere ndi senti yomwe. Ndikumafika paka na siku la lero. Ndiye kumene ku DPP amene lero ndiye pempho langa, let us be loyal. Let us be loyal, my compatriot. Koma izizi zomanena zonna kuti chifukwa chokuti sana ndisankhe kukhala vice president ndiye kuti basi ine sindilimbikira. Chifukwa zikuoneka kuti achape hangu kumpoto kusakumvekeranso yayi angukhala chete. Agangata anayankhula pakati apo mawu ena ake amene anakhumudwitsa kwambiri onena kuti ngati sandisankha ineyo DPP siwina pa Central Region pano. Zimene zijaso zokhumudwitsa. Tiyeni zina zake zonena kuti tiziyankhula pano. Munthu samalimbikire chipani chifukwa chokuti akusankha udindo. Komanso pali vuto limene ndaliona kwambiri makamaka achinyamata ku opposition. Vuto lonena kuti lokokera na mbuyo. Eti pali chinthu chimodzi mukuyenda kuti mudziwa achinyamata inu aku opposition lonena kuti munthu wina aliyense pa dziko panopa anabadwa ndi luso. Aliyense ali ndi luso. Maganizo amene amaganiza uyo sangafanane ndi uyo. Kana pamakhala round table. Inu mpereke maganizo anu, inu ndapereka maganizo anu, inu ndapereka maganizo anu, maganizo kwa kisa mmodzi kuona kuti kabaza nzeru sitimayendera maganizo wa munthu mmodzi. Timayenda kuti tikhala ndi free platform. Koma chimene ndachiona ku opposition kulizonena kuti kuli competition ija yonena kuti awa asadziwike, awa afuna akhale ngati ndani, awa bwana akonda kuposera ine. The thing is not bwana akonda. Nkhani ndionena kuti we have to share the message, we have to preach the message kwa wenera kuti tipange preach utengawo. Sizampikisano izi. Ndinakamba izi nkuti chigawo chakumwera kuno kuli vuto limodzi limene sitimafuna kupanga na uplift. Timafuna tizibwezeresana pansi, bwezeresana mbuyo. Chifukwa kuti ena wamaoneka ngati ndi ma inferior, ena ndi ma superior. Ngani nthawi imene afika hapa nthawi yoti yonse tizitolere tikondane. Media pasakali zonena kuti uyu afuna akhale ngati ndani. Ayi. Tiyeni tigwire ntchito lokomera Malawi, tiyeni tigwire ntchito tichonse chakwerawo. If you are not united, I'm telling you, MCP apitiraso. Ndokamba pano mobwereza ndinani napo izi kunena kuti mukuyenda muitane amedia onse amene mukuona kuti awawa tikugwira nawo ntchito. Kaya mukhala ndi live stream, kaya mukhala ndi group call, aliyense kumpasa raw. I say nkhani ili pano ndi pakapezeka izi tizigawana. Koma kupezeka kuti ndi anthu ochepa okha pakati ali pano amene ali active pa Facebook ku opposition, ena ni mwanyanyala. Chifukwa chimene mwanyanyalira sitikuchidziwa. Komanso on top of that pali anthu ena amene akuoneka kuti amagwisa ntchito madata awo, nthawi yawo, koma salemegezedwanso yayi. You can't even share. Mmalimbana ndi kupanga share cha munthu wina wake onena kuti wangodzuka ukungochoka lero akapanga chake ndiye mmapanga share. Right? Iziso ndi zinthu zokhumudwitsa zimene zimafokesa anthu kusamapanga live, osamapanga china chilichonse. Anthu amafoka. Chifukwa munthu ndi munthu naye samamva kupweteka. Ngati nonse muli ku opposition pali zinthu zonena kuti tunapanga shareani chifukwa lokonda kuona kaliyense page ina iliyonse utenga ufike pange preach. Koma zoma nazo zonena kuti sindingapanga share cha uyo afuna aoneke ngati ndani. Zimene zizi ndi zimene zitopangisa zonena kuti simungapire mboma. Please swallow your pride. Ine ndikafuna kuyankhula sindimakamba zonena kuti ndimunyengerere munthu, ndimangokamba straightforward. Nthawi yafika iyi, we have to be united. If we are not united, it will be very, very, very tough to remove this useless president. Ndinkani ndikukuzana apai, ndinkani ndi muitenge serious. APM ndikuenda kuti mwaimbire amene amaganiza kuti mwatenga kuti akhala vice president, kuti wauze kuti nkhani sikuti this is the end of the journey. No, nkhondo ilipo. Tiyeni tigwire ntchito, campaign akufunika. DPP muli ndi kuthekera kutenga boma, anthu ambiri akukufunani. Koma mukuoneka kuti simuli serious. So pa Central Region kumpoto uko kumwera anthu akuyenda kuti amwazidwe.
if there's no fund, please find the fund. Ndani akali kuli MPC jasiri kumbali yanu, right? Tikuzoa zona kuti hazina magosi chila times, ntazina zake azodi yake. There must be a fund. Kaya ngongole putani. Nkandi onena kuti mukwena kuti mufikire. Chifukwa kuti by the end of the day chakwera anthu sakumfuna. Koma ngati kumalo kukapezeka kuti chakwera wafika kwene simuna kafike kwa anthu azoona ngati kuti chifukwa kuli ndani akali kunena kuti media isikuti mafikira pena paliponso. Of course media simachepa. Koma kuli anthu ena ake economic crisis imene ili pakadali pano pai. Imene waibweresa chakwera. Anthu ena ake akumuzi alibe access ya media ngati media nayo. Kuwerenga news kapena bula Facebook pano kuona mzeti mabanga isi. Access imene palibe. Ndiye mukufunika kuti muzika afikira anthu aja. Chifukwa ngati APM safika ukapena DPP sifika kukudera kucha. Aziona ngati kuti nkhani ilipo tukumva ife ndi achakwera mwe. They will confuse the voters. Siku kamba kuku sikuti ndikunyonza koma ndikamba reality. Amalawi ambiri kuganiza kwawo ndikobwerera mbuyo. Unvesese? Amagulisa ntchito chimene amva. Muzaone hivi ni nyimbo imene sikuti anthu ambiri amakhala kuti nyimbo jakuikonda. Munthu ena akakaimba nyimbo. Koma chifukwa kuti nyimboyo anthu ambiri akuichukisa. Eti ndi aliyense amangoti andi yomwe basi umangomvera. Koma simakhala kuti ni nyimbo yabwino yayi. That's how Malawians are. Ena nani akali kuti Malawi ali ngati maloboti. Ali ngati anthu oyendera maloboti. Akaya ready ayime onse green onse anyamuka azipita. Ndeni mmene amakhala munthu wakumuzi ndi wovuta kwambiri. Iye amangosata chimene wachiona pa siku limene lolo. Chilungamo yondo kuzani chilungamo chobaya kwambiri chimene wina asangaze chisanga khala okondwa kuti amve zimene kukuzanisi. Opposition you have to be every way. Kutegera kuti DPP ikuza kudusa kulipo 100%. Koma mukuoneka kuti muli muted and you don't want to speak to elders. Kuwafunsa kuti chikuchitika ndi chani. Why are you quiet? Ed anthu amene tikuwaona kuti ali active background ndi Samia Suleiman ndi Mwanamveka. Where are the rest? At DPP. Percent region palibe basi sogoleri. Kodi kumpoto kulibe kwazi sogoleri. So sindikudziwa ngati kumpoto kukuchitika ma programs mukuyenda kuti muzivunga ma group kuna kuti ngati achapi mhango akupangisa nsonkhano. Anthu aziona kuti achapi mhango ali to background. Excuse me. Ngati amuzomera aona abo muzomera ngwira ali akuchitisa msonkhano kumpoto. Pakuyenda kuti ma live stream akuchitika pano kapena ma video clip ziponyedwa ma group anthu aziona so kuti amuzomera ngwira kumpoto ku naso ali busy. Chimozi kumwera ku chimozi pa Central Region nganga aona ngangata ali busy kupangisa msonkhano pamene pa Central Region ka Bright Musaka ku Eastern Region huko tuma video clip ziponyedwa ma group zipangida share ma page. That's what we want right now. Anthu wasakhale chete ngati anthu akhala chete mwina fund palibe apase fund. Mukapanga chibwana panopa chibwana ichi chinachitikapo mu 2020 tayi ya campaign. Kumangopanga campaign madao chema chifaje ka topere muluza ngani nazo campaign nikapanga ndekha. Anthu ena sakafuna kunthandizira. Anaoneka ngati kuti ndi champion. Munamvesesa? So mugwena kuti mutuluke mwa unyinji nonse posa ngati chipani umachikonda iwe ngati kuza kuti ndiwe member wa DPP. Ukena kutuluka kati pa iweso ndrama contribution libe kuti chipani chikuvutika mbali ya ndrama. Please contribute something pamene pacha. Koma ifa kuti sana sanko vice president chisakale chitonzo kapena chisakale ngati kuti basi makumudwa kanga kuti is the end of everything. Chipani chikalwa pa mpando amene muzajeso bwino muzakhala iniyo kusati sogatifu. I don't think kuti you will recognize us. Ngati mendi ineyo zaka 5 zonse zikumenyana kono sikuti mukazati panga recognize na afaku. That's how politics we understand politics makanyonjo. Mamenya wakika anthu ona kuti anakuthandiza poni amene osafuna kuti aonekere yayi. And time imene kuimbira mafoni sikuti muzayankhaso. Nthawi imene yo ikubwera. I know that. Ngati makanika kuyankha mafoni pakadali panopa. Wati mo mukaza wina. Koma we don't care. Nkhani ndiona kuti ife timakonda Malawi tikufunisisa chona kuti MCP ichoke. Ndifa chake sitima kumudwa we are solidly there. Mpaka bomali lichoke. Ndiye lawyer ndiye imeneyo. Yona kuti umaona kuti inetu anthu andikona kuti they don't even care about me. Edi olo kuti udwale sikuti amakufunsa kapena kuti udwale kapena kuimba phone bwana zakabwanji palibe. They don't care. Nkhani imene makhala anthu akumwera kuno kukonda na pa family basi kapena maazi wawo amazi wawo. Nkhani isakale imeneyo nkhani ndiona kuti tiye tikale pamodzi tukire ntchito. Akati loyalty ndiye makhala imene. Mwaona kwa MCP kuja kutenga na ukhawa kuja sikuti ndisankhoso kwayo khatu.
kutengana kuja ndiona kuti amaona anthu amene amatipula pa ground. Mukoza kuona anthu ena akamayikidwa wa minister kuti this guy doesn't deserve to be a minister, koma amatipula pa time manager. Anthu ena mukuwaona ba kumatipula mpaka dale pano. Mukaze kuti aduse ana amene anganyozedwa. Ena amene amati kupita ku Nigeria achina. Kwaona ena kuti akapanga chani. Anapanga maphunziro anje amene. Ana amatipula. Loyalty pays. So let us be loyal. Ngati mene mafuna ndikambe apa ndiyo khuzana ndi Chakwera akupanga campaign. Ndi Chakwera seems kuti he is struggling kupanga campaign amene. Struggle ngayi pano kuti analonjeza zinthu zina zake zimene sana zikwanirise kwa paka dale pano kuoneka kuti ali busy. Kuna mizaso anthu makwalamu. Chonena chikungosowa nkhani zake angobweza chimodzimodzi. Ya tizaonesesa kuti anthu muzakhala ndi ujeni mwakuti. Ndi mfundo zonena kuti every day Chakwera is telling us another manifesto. It's like a manifesto after manifesto. Manifesto after manifesto. Chakwera kumatuza manifesto osiyana each and every day. Zinthu zonena kuti sazikwaniritsa 500,000 lero tokumbaza 50,000. Mwaona? Ndi a president Chakwera alephera. This is honest I can say right now. So he doesn't deserve the next term. This guy has to go. Mafuta akuvuta mdziko muno. Anthu ambiri akambapo kuna kuti kukanakhala ngati kuti president wathu mutu wako magwira ntchito bwino. Bweza kumaka aende kumapanga confront. Magayizi aja ma filling station umakauza muna umaka akhazikisa mtima basi kuti calm down mafuta ukwa mwakuti. And I want to tell you Malawians kuti mafuta amene akubwera pakadali pano pa ma filling station ena. Akakuza ndi kuti kwabwera 50 million liters. 50 million liters yokuti muiwerengese dziko la Malawi ndipo ambiri anthu ambiri kuli makampani amene amakhala kuti muna company mozi ili ndi magale mutu mwina opitira 30. Makampani otu amaenda ndi kuli makampani ena kuti makampani ako maenda international. Mwaona? Amapita ku Jonzi, ena apita ku Mozambique, ena apita ku Tanzania, Malawi. Malawi tu ndi dziko londe amaoneka ndilosauka koma muli makampani oti ma business yawo amakhala kuti akupita so kunja. Nditi kufuna mafuta. So akakuza kuti ndi 50 million liters. That 50 million liters kuti muione sese ndochepa. Ndochepa amene osimafuta okwana. Mwina so mwezi sangathe. Now, what Chakwera tries pakadali panopa ndiona kuti akungopeza kuti mafuta tanaye kuti mwina apange last mu period ya campaign hii to cover his lies. That's what Chakwera is doing right now. Koma sikuti pakhalase kuti kupitirira kuti mafuta availability ya mafuta sichitika chifukwa kuti kunoko makoso kukuveka kuti kwachosedwa ndalama. Achina hende kachaje abaso kumeneko kuli scandal ena kumeneko. Kuli kuti makashikiti amene kandi chanjani kumeneko kwa swaso ndalama kumeneko. Koma nkhani sitinga kambe kwambiriza hende kachaje. Ngani ndiona kuti president Chakwera akupanga misuse ndalama zi. Akutenga ndalama zomagwisa ntchito njira zawo zimene angazifune. For example, ngati mukuona Chakwera chamagawa ndalama pasungano chonja ndi makwalalamu mafumu amene akuwaitana ndi angati ndalama zimene apasidwa ndizochuluka bwanji. Mwaona? Ndi kugawa ndalama kumene kuja ndi kumene kukupangisa zonena kuti ndalama mdziko muno zivute. So uyuyu amaina kuti azenda ma filling station mu azikapangisa misonkhano menemo. Sikuti azilambalala ku pamene anthu akuvutika mafuta uko. Sugar ndamene munaona navuta pakati paja. Mdziko muno simunavute mu sugar yayi. Sugar to yomwe sugar kuti timapanga Malawi. Kumakanika sugar kupezeka. Ma passport ndamene akuvuta pakadali pano. Now, Malawi ngati sitisamala tizunzika. Ndikufuna ndikuuzeni kunoko kutheba kwabwera lamulo lolina kuti deport yourself. If you don't deport yourself, we'll deport you and you will be banned. You will be blocked and you won't have access to come back in South Africa. And this campaign has started in the United States, not in South Africa. You can't blame South Africa. You have to go home. It started in the USA. Of course, it started in South Africa. Then it flocked to USA and the UK. You can consult, you can go online, you can do your own survey or research, whatever. In the United Kingdom right now, they are chasing foreigners. They say they have to go. So you can see there is no freedom in diaspora right now. They want us to go. But whom to blame?
we have to blame our own our own leaders, because we are failing to fix. If you're from Zimbabwe, your leaders are failing to fix Zimbabwe. If you are from Mozambique, your leaders are failing to fix Mozambique. From Malawi, your leaders are failing to fix Malawi. From Tanzania, or from Nigeria, or from Ethiopia, or from Somalia. The majority of the people who are in diaspora right now, Sudan, Burundi, Rwanda, DRC, Democratic Republic of Congo, something like that, Nigeria, Malawi there, Zimbabwe, Mozambique, and Tanzania, Somalia there, Ethiopia. They are all over in the world. But the question is, why are we leaving our own beautiful countries and flocking to the areas where we had that area